No, solo tu mano. Bueno, cuando pasaste se te vio el pelazo. Ay, pero estoy hablando. L'eau avec le produit se met ici directement, donc il n'y a pas de bouchon. Là, ça va être le bac qui récupère l'eau sale. Marche arrêt et marche arrêt pour l'injecteur de produit. Et donc, une fois que vous avez aspiré, vous avez juste à enlever le capot et à soulever le bac et à vider votre bac. Voilà, donc c'est... Après, si vous reste du produit ici, vous avez juste à l'aspirer. Là, vous enlevez la tête et vous aspirez le produit qui va aller là-dedans. Et vous videz dans l'évier et votre appareil reste toujours propre. Voilà. Mira, el motor del agua no prende. Funciona aquí para extraer, pero el agua no prende. Se supone que debe de sonar, ya yo se la saqué porque no me funcionó, pero no prende. It doesn't disperse the water.
Sur